Poh 1.30. Makheun cot uroe. Nyoe biasa teuduek meusigoe ngon jamé dan rakan-rakan laén. Bu cot uroe leubeh meusaja nibak bu beungoh. Biasa jih bak watée cot uroe ka trok meumacam-macam peunajoh dari nanggroe. Ureuëng-ureuëng inong di gampông-gampông geupeugét peunajoh nyang mangat-mangat that dan geupeuét u glé keu kamoe. Poh 2. Buet mulai lom. Biasa jih watée nyoe teubri keu ureuëng nyang, biasanya teubri keu ureuëng nyang teuka siat. Nyang payah gisa uroe nyan laju u gampông bak meuthée, bék meuthée bak musoh. Nyoe ureuëng-ureuëng Pidie atawa Tiro. Ureuëng-ureuëng nyoe ka lheueh geulakée watée meurumpok leubeh dilée bak keupala keamanan geutanyoe. Ureuëng nyang ék treun nyoe hana ulôn teurimong di asrama Gunong Cokkan, teutapi di pos miyueb bak gaki Gunong Cokkan. Di sinan na teupeuduek saboh asrama peungawal geutanyoe. Nyoe peutamah buet lom keu ulôn sabab payah ulôn treun glé kira-kira sijeuem jak, dan watée lheueh nyan payah ulôn ék lom u ateueh, nyang jipajoh watée lom 2 jeuem, sabab bak taék sabe leubeh payah nibak tatreun. Nyoe teupeugét lagée nyan sabab teujaga keuamanan. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyoe jidrop lé kafé Jawa, gobnyan hán jeuet jipaksa peugah teumpat asrama geutanyoe. Cara nyoe ka geupeugét lé bagian keuamanan. Bah that pih ulôn hana nyang meubacut peukara geumeuseutia ureuëng-ureuëng geutanyoe, peulom ureuëng-ureuëng Tiro. Poh 9. Poh 5. Seumayang asar ngon jam.